ready ingmekha angke pulanthim blog sakai malia tini jangani mamani Kailaibari thanai bai songra phaijak ang phaimaro video khaimalia soria sa chayani bagoi okay gari thangise blog khaijinai asa khaimalia ai ko bai song pailai jaga ko ja ke bahai nanga sari joton jaina ja makeup khelai ja simple kandiha iko iko bai sung joton iko tawo pal ka thanai kumike thangka gari bo thangso din chakata gari tiklai sobni nai Amaa songkai ne hojam haisinai ja ma yas kusam te yani mane chenge simale pai simpai mama ga show thangka ma chagare mama ni Kailaibari yang tin lai shu mami shong borok para o phaking ke o lama tima iko oi chung yang ti ma phayam bai bai se bono phaija ang khagri pera yang ti gang khamo o yang la sila yang la sila yang aram nang mani pahar lama pok lai nai sida yang ro sa phaisa pai jibo bono pahar noi thanga ta nai thangman ja video lama diche আসলে দেখা তো এই শাউজ আমার হাসপাতাল হইছে না এই শাউজ আমার হাসপাতাল haino kok salaite tai baini bini dor logiko Indonesia thangja khanai haino phunogi tanglai mani ko borok thangai buni group of photo roka tingkha rok nge kok salaite thanglai mani kyang video khaje sorry ani kuchung mani hamya luma ke hamka kuchung ma hamya ko tabuk ke kok salaite akote haino gan khanate yang Sokpy se rekha pararok basu sini thaya takarjola malai nekai ko takarjola se malai fekya chomani ke nok to siwa ani para lama biang ke dile alaman lama phunungani bokisa borung jak baine buhini khakayo ke ko tabuk ke amani para ose amani nogo sogite para to bisingo hapka samnogor an amani para jara shia rok ke jara katalog nai tongai rok an video no ke thairi shiwana ani amani para angkha samnogor ke Tini kha ani amani bin kukui joton che kusu ani mamani Kailaibari bini pandawon phalemani bono last tongko paithak bini Kailaibari ani amano guardian tamni himale ama se joton che okra blabungni nogni ke nana thagu to kri khagi ama song cherai furuno mane mama song cherai furuno yakar kalang thaga ke do amti rok to jai hok rok alada ke tabu ko Sokpy ka tai norok nai tongni paithak jora toi tai para rok kisa misa phunugana sarik bong thanga Kailaibari pandarok bahai enjoy khedi ঠিক আছে রে বোন ঠিক আছে Sokpy ka ani ya ro kun kuri ekdom khali ani mani agini kok saram sone yang ei doni nim phunti phunu la bai ana bahai nang to ha do hi ni yang ti phunu rang bahai nang to ha ঠিক no guys ơi tama kalanya beli mama songdaro mama goton khoran khana ma hai ang sing khana ayo ma ni okra ayo ma kan ni ayo ani ni mi bilang no ayo nala ana ayo mala na ayo Sogui ma tangka saljung hingke o jaga bai tak photo bujangai sa photo bui na bana ang sa photo ma bu na ko anu to kaisa pen bui liya karen nok thangu tam ek koi bar karen thanga korbo phaiga jengla bai tu ma kisna acha da ko sagare ang tiram kha mama nasing juga zamai kenya no mana nasing mani marang kenya tis phalia
Itu sangat tangan peres ah. Guys, itu ke short target. Udah lihat kita lagi deh. Iko nasimang tak sakina Sokpy yo. Ge tabo kina Sokpy mani ya golo bongno kainai. Ge ang buwan Sogui tongti mani ta ma Tini ge ani mama bai jeng Agii Chwraio simino tongi philai mani. Tini ke mama finally kaijak sinai. Ibu tong thogo belai no tong thong ma babu khawo. Ketai onek din pore malai mani joto bai kaka kaki mama mami basai amtiro bai malai mani taun sini jaka boro baksa shok nang jak thango nana songno kangke story thangka sung thanga amte hine hai date hai ngona. Onek din pore thangka engke aram nang su bungni kokrok khana Agii ni chini kokrok saikana ke belai na aram no ke ta ke kai tongoi ko current bukurui jamai kina kolom jak suka ke ba bongno kisi sibi ma tong siwo Iko tabuk hengke mama mami songno kaibai kya hengke o jaga asuri ton ka borbai photo bujaga na malai gena mami ketal bai hene phale mani ko bindolok boi photo bujagai tongo photo nalai tongo hengke tabuk ke chen thangai malai ne hengke bai ni furu ke ang video khai mar na obviously hengke tai ani furu ke bai video khai mar na hengke mama soi malai gena hengke bai sawo hi ano black kai tonga dine borok kone phanso thangai ko malai ne gi furu na bagai hengke amon ya golo hengke jeng mair toirok chawite se ma ki philai dakti tam ni himale ani kumui ni duty tongo night duty chakri khaigenge tayamo chate toi tongto ti kiri kiri hen chama hai ogon tongo ati haita ke jesapano nog ni occasion di je kunu pandang ni norbo saimana bo ana na ya nong no explain khaiye amo mane duty ganang ka kaisa bokrogo kaisa headache tongoi tongo mane khep hai ar chawai nongi bo shanti kari hai ang thanai Betul ya? Angguan. Mama pun nggak jaga. Ini. Mama bahai mata ko sana kai jaga mama kha ke omon ya golo bor mai malai mane pore hengker mai chanan thangsinai. A few moments later. Ke tabu ke mai rok se chabai ting to hati saba khani saimano mai chai mali ata amni janing khang mane mai chai mali ata asuk mane thok ni mui ni bagai asidu ang ta wak bhan rok tai mai hai ngong ke ba tale aje chaman chawai ta ba salai ne ingke ta tis thang jene 8 ta ni upor bai jong 7 ta ni bisingon or nokhona ni kok tong mani agi mane phai puru hingke ta phai ti kalbar phai ti kok sai phele mane ke planning hisabe to ingya hai atiba borro be malai kong ma sawo hingke ba iko tabu kumui bai bai photo bujangai thago ne pacha kha ta ke ama be malai ko ama toro ma tongsinai amni himale borok tini pandarok joto ma naikon naya konai amoni ya gol bokna bo saja tong samakhanai Athan photo photo ke The next day. Dipur ka hamnor jotono no tini hingke jeng Agartala thangi ma tong watui bang mani aska watui bang kha bisram gonjo kase watui waya ko hingke tabu iko rasta matha da hanai obotamo yo jaga o cha bagan gana ni siming aske watui bang kha oh my god tam sasinai emergency thangi ma tong o gar reserve khai bai ni shoot ni baga hingke next vlog ma lai nor joto bai no kha khai nor jotono chaja ba khena hanai bye bye.